นะโมพร้อมกันสามจบ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Mahāthere pamādena dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante. Mahāthere pamādena dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante. Mahāthere pamādena dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante. บัดนี้กราบอาราธนาเจ้าอธิการณดล สุวีโร เจ้าอาวาสวัดศรีสะอาด เจ้าคณะตำบลโนนสูง ได้เป็นประธานในการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย กราบอาราธนาด้วยความเคารพ ครับผม อาจารย์ หลวงพ่อ แล้วขอถวายที่แจกที่เขาไม่ได้เนี่ย และก็จุดเครื่องทองน้อยด้านหน้าสรีระสังขารของพระเดชพระคุณพระโสภณธรรมสาร อดีตรองเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่นธรรมยุต ครับ รบกวนหน่อยเนาะ ถอดหัวไมค์มาเสียบเลย มีผู้ใดเดินซอยเด้อ สายไมค์ด้านหลังไปเสียบ เสียบ ในลำดับต่อไป ขอเจริญพรศาสนพิธีกรทางศาสนา ได้นำพาท่านทั้งหลายไหว้พระสมาทานศีลเป็นลำดับไป ขอเจริญพร เรียนเชิญทุกท่านกราบ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ. Āma bhante. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī Sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Sādhu. Brahmā ca lokādhipatī sahampātikā añjalī abhivāraṃ ayācatha, santīdha sattāpparajakkhajātikā, desetu dhammaṃ anukampimaṃ pajaṃ. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kusalā dhammā, akusalā dhammā, abyākatā dhammā. Katame dhammā kusalā? Yasmiṃ samaye kāmāvacaraṃ kusalaṃ cittaṃ uppannaṃ hoti somanassasahagataṃ ñāṇasampayuttaṃ rūpārammaṇaṃ vā saddārammaṇaṃ vā gandhārammaṇaṃ vā rasārammaṇaṃ vā phoṭṭhabbārammaṇaṃ vā dhammārammaṇaṃ vā yaṃ yaṃ vā panārabbha, tasmiṃ samaye phasso hoti, avikkhepo hoti. Ye vā pana tasmiṃ samaye aññepi atthi paṭiccasamuppannā arūpino dhammā, ime dhammā kusalā. Pañcakkhandhā. Rūpakkhandho, vedanākkhandho, saññākkhandho, saṅkhārakkhandho, viññāṇakkhandho. Tattha katamo rūpakkhandho? Yaṃ kiñci rūpaṃ atītānāgatapaccuppannaṃ ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā hīnaṃ vā paṇītaṃ vā yaṃ dūre vā santike vā taṃ abhisaññūhitvā abhisaṅkhipitvā ayaṃ vuccati rūpakkhandho. Saṅgaho asaṅgaho. Saṅgahitena asaṅgahitaṃ, asaṅgahitena saṅgahitaṃ, saṅgahitena saṅgahitaṃ, asaṅgahitena asaṅgahitaṃ. Sampayogo vippayogo, sampayuttena vippayuttaṃ, vippayuttena sampayuttaṃ, asaṅgahitaṃ. Pañcassapaññattiyo. Khandhapaññatti, āyatanapaññatti, dhātupaññatti, saccapaññatti, Indriyapaññatti, puggalapaññatti. Kittāvatā puggalānaṃ puggalapaññatti? Samayavimutto asamayavimutto, kuppadhammo akuppadhammo, parihānadhammo aparihānadhammo, cetanābhabbo anurakkhanābhabbo, puthujjano gotrabhū, bhayūparato abhayūparato, bhabbāgamano abhabbāgamano, niyato aniyato, paṭipannako phale ṭhito arahā arahantāya paṭipanno. Puggalo upalabbhati sacchikaṭṭhaparamatthena-ti. Āmantā. Yo sacchikaṭṭho paramattho, tato so puggalo upalabbhati sacchikaṭṭhaparamatthena-ti. Na hevaṃ vattabbe. Ācānāhi niggahaṃ. Hañci puggalo upalabbhati sacchikaṭṭhaparamatthena, tena vata re vattabbe. Yo sacchikaṭṭho paramattho, tato so puggalo upalabbhati sacchikaṭṭhaparamatthena-ti. Micchā. Ye keci kusalā dhammā, sabbe te kusalamūlā. Ye vā pana kusalamūlā, sabbe te dhammā kusalā. Ye keci kusalā dhammā, sabbe te kusalamūlena ekamūlā. Ye vā pana kusalamūlena ekamūlā, sabbe te dhammā kusalā. Hetupaccayo. Ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo. สำหรับการสวดพระอภิธรรมนั้นก็ได้เสร็จสิ้นแล้ว โดยมีท่านพระครูจิตตโสภณ เจ้าคณะอำเภออุบลรัตน์ วัดพระบาทภูคำ เป็นประธานสวด ลำดับต่อไปเจ้าหน้าที่ก็จะได้ลาดผ้าปูสาโยง ด้านหน้าอาสนสงฆ์ ลำดับต่อไปก็จะเป็นการทอดผ้าไตรบังสุกุล กล่าวการอาราธนาเจ้าอธิการอดุล สุวีโร เจ้าอาวาสวัดศรีสะอาด เจ้าคณะตำบลโนนสูง ได้เป็นรูปทอดผ้าไตรบังสุกุลเป็นลำดับ กราบอาราธนาด้วยความเคารพ ลำดับต่อไปกราบอาราธนาคณะสงฆ์ที่สวดพระอภิธรรมได้พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลเป็นลำดับ Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Sabbe sattā maranti ca, mariṃsu ca marissare, tathevāhaṃ marissāmi, natthi me ettha saṃsayo. ลำดับต่อไปก็จะเป็นการถวายจตุปัจจัย ซึ่งวันนี้ก็มีด้วยกันทั้งหมดห้าคณะ ดังจะได้กราบอาราธนาและเจริญพรเข้าถวายดังนี้ คณะที่หนึ่ง เกล้ากราบอาราธนาพระเดชพระคุณพระราชปริยัติวิมล เจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมคณะได้เข้าถวายจตุปัจจัย กราบอาราธนาด้วยความเคารพและเจริญพร คณะที่สอง ขอเจริญพร ท่าน สท. เงิน มูลตรีภักดี สมาชิกสภาเทศบาลตำบลบ้านฝาง ได้เข้าถวายจตุปัจจัย ขอเจริญพร มีจักชุดครับ ห้า อ่านทั้งหมดเลย สี่คนที่อ่านทีเดียวแล้วถวายทีเดียวเลย สอง นายเสรี สำราญจิต สาม นางเปลี่ยน มณีโชติมงคล สี่ นางสาวอิสรี มณีโชติมงคล ได้เข้าถวายเครื่องไทยธรรม จตุปัจจัย ขอเจริญพร เครื่องไทยธรรมทั้งสี่คนทีหลังนะ เรียกมาเลยทีเดียว และท่านเจ้าภาพที่เป็นเจ้าภาพในการถวายเครื่องไทยธรรม ก็มีดังต่อไปนี้ คุณพ่อจันทร์ สนิทนวล สอง คุณแม่ล่า สนิทนวล สาม คุณยายสุนันทา มูลตรีภักดี สี่ คุณแม่หวาน แรมทองสงฆ์ สี่ท่านได้เข้าถวายเครื่องไทยธรรม ขอเจริญพร มาด้านนี้ เดินมาด้านนี้ ถวายปัจจัยแล้วก็ถอยออกไป ยายสุนันทา ยายถอยออกไป ถวายไทยธรรม เจ้าภาพที่ถวายเครื่องไทยธรรมเสร็จสิ้นแล้ว ก็รอรับพรอยู่ตรงด้านหน้านี้ก็ได้ ลำดับต่อไป เกล้ากราบอาราธนาท่านพระครูจิตตโสภณ เจ้าคณะตำบลอุบล เจ้าคณะอำเภออุบลรัตน์ ได้อนุโมทนา Yathā vārivahā pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabba Adāsi me ñātimittā sakhā ca me, petānaṃ dakkhiṇaṃ dajjā, pubbe katamanussaraṃ. Na hi ruṇṇaṃ vā soko vā, yā vaññā paridevanā, na taṃ petānamatthāya, evaṃ tiṭṭhanti ñātayo. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā, saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāyassa, ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena, sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena, sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena, sadā sotthī bhavantu te. สาธุ สำหรับการสวดพระอภิธรรมในงานพระราชทานเพลิงพระเดชพระคุณพระโสภณธรรมสาร อดีตรองเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น นั้นก็ได้เสร็จสิ้นแล้ว โดยมีท่านพระครูจิตตโสภณ เจ้าคณะอำเภอพลรัตน์ วัดพระบาทภูพานคำ เป็นประธานสงฆ์ในการนำสวด พักครึ่ง 5 นาที ในลำดับต่อจากนี้ก็มีพระเดชพระคุณพระราชปริยัติวิมล เจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานในการรับฟังการสวดพระอภิธรรมด้วย ศรัทธาญาติธรรมทั้งหลาย ช่วงนี้ให้คุณโยมได้พักอิริยาบถสัก 5 นาที ค่อยมาฟังการแสดงพระสัทธรรมเทศนาอีกหนึ่งกัน วันนี้ก็ได้รับความเมตตาจากองค์หลวงปู่สว่าง วัดองค์จันทร์ จะเป็นรูปเมตตาแสดงพระสัทธรรมเทศนา เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็เจริญพรศรัทธาญาติธรรมของเราทั้งหลาย ได้พักผ่อนตามอัธยาศัย เปลี่ยนอิริยาบถ